Tere, head vaatajad! Oleme täna tulnud Vändra aktsiaselts rohumaadele ja soovime teile näidata kahte uut Baltic-Agro poolt pakutavat rohumaa seemnesegu. Alustuseks, Margus, ole hea, räägi, kust tuli sinul mõte sellist rohumaa seemnesegu enda maade peal kasutada? Lugu sai alguse, kui Baltic-Agro korraldas ühe Taani reisi seoses loomakasvatuse, söötmise ja rohumaadega. Ja käisime päris mitmes ettevõttes, kus ma sarnast segu nägin ja see mõte tekkis juba varasemalt, et kuidas mina oma savimaadel saaksin ühtlasema ja paremini seeduva rohusilo toota. Ütleme, et me tahame ju võimalikult palju piima toota selle hinnaga, et loom püsiks terve ja et oleks loomal kergem seda sööta ju siis piimaks realiseerida. Aga kergem piimaks realiseerida on seda ju tegelikult võimalik ainult läbi selle, kui see sööt on võimalikult ühtlane. Aga nüüd on Taanis aretatud selline valgeristiku sort, mille nimi on Brianna, mis on kõige suurema lehega. Aga Margus, Jaak tõi siin välja, et sellel on hästi suur leht. Mida see suur leht meile siis tegelikult annab? Ta täidab siis, ütleme, teda seemnesegus on kaunis vähe, aga et siis ta annab minu arvates selle osa liblikõielisest ja proteiinist, ütleme, et natukene ka mulla parandaja osa, eks ole, on ristikutel ja meie piirkonnas on raskemad savimullad. See põld võiks kannatada päris hästi vedelsõnnikuga väetamist, et ka tallamise näol. Aga see kindlasti ongi minu puhul nagu täna mõeldud raskematele muldadele. Aga kui nüüd kõrrelistest rääkida, siis tervelt 50% on rookaruheina, 2 erinevat sorti, mille nimed on siis Tauer ja Ninkoko ning 2 sorti karjamaraiheina. Üks on diploidne ja teine on tetraploidne ja neid kokku on siis 18 + 18 kokku 36%. Kui nüüd mõelda selle segu kokkusobivuse peale, et meil on siin pealiskõrreline, aluskõrreline, liblikõieline, mis pigem on madalam, siis kokkuvõttes ju rohukamar kui selline võiks tulla küllaltki tihe, küllaltki ühtlane, kõrguses võib-olla mitte kõige kõrgem segu, aga tihedus ju ongi see, mis meile tegelikult annab selle massi. Vaadates seda rohumaa kamarat siin ja seda tihedust, siis mul, Margus, tekib küsimus, et millega oled sa selle rohumaa külvanud, et sa esimese aasta kohta oled saanud niivõrd ühtlase ja tiheda kamara juba? Sellel aastal esmakordselt kasutasin ajuskülvi, aga rootorhäkkega, rootorhäkkel oli siis peal külvise kast ja see õnnestus minu arust väga hästi. Et ta paneb mulla ilusti käima ja seeme siis selle käigus ütleme, et õhustab mulla ära ja seeme selle käigus külvatakse maha. Me saame tegelikult kõik need 3 või 4 niidet küllaltki ühesugust massi, et kui me pärast oleme lutsernipõllu peal, siis me näeme, et tegelikult lutsernipõllul, eks ole, võib see sõltuvalt niitest muutuda, et üks hetk on lutserni rohkem, teine hetk kõrrelist rohkem. Tõesti, see taimik on ilus ja järgmine aasta kindlasti veel parem.